Tikulandireni program yathu ya lero okondedwa omvera imene timakhala nayo kuphunzira mawu a Mulungu. Choncho tsiku limeneli la lero muli ndine m'bale wanu Kubadwaso Chizumba, mmodzi mwa alaliki kuchokera ku Area 36 Church of Christ. Nthawi zambiri pakati pathu tikuona kuti aphunzitsi osiyanasiyana akhala akuphunzitsanso mosiyanasiyana makamaka pa nkhani yokhudza kubadwanso mwatsopano. Komanso tikuona kuti ngakhale omvera amene amamvera aphunzitsi amenewa akamaphunzitsa pakati pathu ife pokhala ngati anthu takhala sitikubvetsetsana bwino pa nkhani yokhudza kubadwanso mwatsopano. Choncho lero tsiku la lero phunziro limene tikhala tikuphunzira phunziro limeneli lokhudza kubadwanso mwatsopano. Ndiye phunziro la lero tiona makamaka m'buku la Yohane chapter 3 verse yake ya 1 kufika mpaka verse 8. Choncho tiye tiwerengere limodzi timve zimene Yesu Khristu anayankhula ndi Nikodemo pamene patiyeni tiwerengere limodzi buku limeneli. Yohane 3 verse yake yoyamba akunena motere. Ati koma panali munthu wa Afarisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Iyeyu anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Labi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye. Verse 3. Yesu anayankha nati kwa iye, Indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Verse 4. Nikodemo ananena kwa iye, munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Kodi akhoza kulowanso m'mimba mwa amache ndi kubadwa? Verse 5. Yesu akuyankhula kuti, Indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Verse yake ya 6 akutere, akuti chobadwa m'thupi chikhala thupi, ndipo chobadwa mwa mzimu chikhala mzimu. Verse 7 akutere, ati usadabwe chifukwa ndinati kwa iwe uyenera kubadwa mwatsopano. Pa verse 8 akuti mphepo iwomba pomwe ifuma ndipo ukumva mawu ache, koma sudziwa kumene ichokera ndi kumene imuka. Chotero aliyense wobadwa mwa mzimu. Okondedwa omvera, lero phunziro lathu tikhala tikuphunzira mozama zimene Yesu Khristu amayankhula ndi Nikodemo. Koma poyamba tatiyeni tione kuti kodi Nikodemo anali ndani. Nikodemo anali Mfarisi. Mfarisi, tikamati Mfarisi, mgulu la Ayuda aja panali ena Asaduki, ena Afarisi. Asaduki amakhulupirira kuti kulibe kuuka kwa akufa, kulibenso mzimu. Amakhulupirira zimenezo. Koma Afarisi amakhulupirira zonsezo kuti zilipo ndithu. Nde iyeyu Nikodemo anali mmodzi mwa Afarisi amene amakhulupirira kuti kuuka kwa akufa kulipo. Choncho tikumana kuti Nikodemo anali Mfarisi. Komanso udindo wina wa Nikodemo medawo tikuona kuti pamene akufotokozera Nikodemo anali mmodzi mwa akulu a Ayuda, mmodzi mwa amene anali nawo kubwalo loweruza milandu imene Ayuda akapalamula pophwanya chilamulo chimene chinalipo, chilamulo makamaka cha Mose chimene amachitsatira kwambiri. Iye anali mmodzi amene anali nawo ku anthu panelo imene imaweruza milandu. Choncho tikumuona motero Nikodemo. Ndiye Nikodemo ameneyu tionenso kuti ndi amene adapita kwa Yesu usiku. Panengati imene buku lopatulika likufotokozera. Okondedwa omvera, apapa timvetsetsane bwinobwino. Nikodemo adapita kwa Yesu. Akuti kumene kwatikane kuti inuyo ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu. Chifukwa zimene inu mukuchitazi palibe amene angachite ngati Mulungu sakhala naye. Koma Yesu mumuyankha kwake pozindikira kuti iyeyu Nikodemo zankali mwake mwa Nikodemo Yesu amadziwa. Anayankha kuti ukutero komatu ine ndikunena kuti ngati munthu sabadwa mwatsopano sangathe kuona ufumu wachani kodi wa Mulungu.
ngati munthu sabadwa mwatsopano sangathe kuona ufumu wa Mulungu. Ndiye Nikodemo adadabwa kuti verse 4 imene kodi munthu atobadwanso bwanji mwatsopano? Kodi alowenso m'mimba mwa amayi ache ndipo akalowa kenako abadwenso atakalamba kale? Koma Yesu Khristu pa verse 5 akunena kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sangathe kuona ufumu wa Mulungu, kulowa mu ufumu wa Mulungu. Tionenso chinthu china pamene tikuona phunziro limeneli. Yesu Khristu akukamba za kubadwa mwa madzi ndi mzimu kuti munthu alowe mu ufumu wa Mulungu. Tatiye tioneni kubadwa mwatsopano kumene Yesu Khristu akunena pa verse 3 ya Yohane 3 imene. Yohane 3 verse 3. Fayankhula kuti ngati munthu sabadwa mwatsopano sangathe kuona ufumu wa Mulungu. Kodi kubadwa mwatsopano konkurani? Okondedwa omvera, kubadwa mwatsopano ndiko kukhulupirira Yesu Khristu kuti ndiye Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, komanso kuyamba kuyenda moyo watsopano. Pamene ukukhulupirira Yesu Khristu kuti ndiye Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, ndipo kuti upanga chisankho choyamba kuyenda moyo watsopano, ndiye kuti iweyo ubadwa mwatsopano. Choncho tanthauzo kubadwa mwatsopano ndi limeneli. Koma zimene wayankhula Yesu Khristu pa verse 5 wayankhula kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Pamene paso okondedwa omvera, tiyeni timvetsetsane. Yesu Khristu amafuna kutanthauza chani mmene amakamba za kubadwa mwa madzi komanso kubadwa mwa mzimu kuti munthu alowe mu ufumu wa Mulungu? Tione kuti wakambapo za madzi. Okondedwa omvera, tonsefe madzi timawadziwa. Madzi ndithu ndi cholengedwa cha Mulungu, ndipo madziwa ife timawagwiritsa ntchito. Timasamba madzi, timamwa madzi, timathira mbewu madzi, timagwiritsa ntchito zosiyanasiyana madzi timadziwa. Koma Yesu Khristu pamene amayankhula nkhani yokhudza kubadwa mwa madzi amafuna kutanthauza chani? Yesu Khristu pamenepa amafuna kutanthauza ubatizo. Yesu Khristu mmene amakamba za kubadwa mwa madzi amafuna kutanthauza za ubatizo. Kuti munthu ngati mwatsopano ayenera kuti abadwe mwa madzi, alowe m'madzi. Choncho okondedwa omvera, tikamawerenganso m'buku la Mateyu, Mateyu 3 verse yake ya 5 ndi 6, tatiyeninso pamenepa tiwerengere limodzi. Tione kuti kodi zimachitika motani pamenepa kuti Yesu Khristu aziyankhula za kubadwa mwa madzi. Pa Yohane pa Mateyu 3 verse yaka 5 akunena motere. Akuti Mateyu 3 verse yaka 5 akuti pamenepo pakutuluka iwo aku Yerusalemu ndi Yudeya lonse ndi dziko lonse loyandikana ndi Yorodano, nabatizidwa ndi iye mu mtsinje wa Yorodano, ali nkuwulula machimo awo. Nthawi iyi ndikuti Yohane Mbatizi anali akulalikira zakuti tembenukani mtima, ufumu wa Mulungu uli pafupi kudza. Choncho tembenukani mtima. Ndiye akuti anthu Ayuda ndi Afarisi amabwera, amene amalandira mawuwo akuti amabwera ndipo amabatizidwa, amawulula machimo awo, kenaka Yohane uja amatani kodi amabatiza. Ndiye tikuona kuti pa fundo imeneyi Yesu Khristu mmene amakamba za madzi akukamba za ubatizo. Komanso tikawerenga ngakhale pa Mateyu 3 pa verse yake ya 11, Yohane akunena kuti inetu ndikubatizani inu ndi madzi kuloza kukutembenuka mtima, koma iye wakudza pambuyo panga ali wakundiposa mphamvu, ameneyo ndiye sindiyenera kunyamula sapato zace. Iyeyu adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Ndiye tikuona kuti apaso Yohane wakamba kuti ineyo ndimakubatizani iniyo ndi madzi, koma amene akubwera amene ndi Yesu Khristu adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Lelolo sitipita kwambiri ku ubatizo wa Mzimu Woyera ndi moto, koma zimene tikuona apa pa verse iyi tikungonapo zimene Yohane anayankhula ku phunziro lathu, nkhani imene Yesu Khristu anayankhula yokhudza madzi. Ndiye tikuona kuti madzi
ndamene Yesu Khristu anaona kuti ndi chinthu chabwino chakuti munthu ngati afuna kubadwa mwatsopano ameneyu akuyenera atani kodi alowe m'madzi ambiri. Pamene taona madzi ngati kuti ubatizo, kuti Yesu Khristu taona madzi kuti amaona ubatizo, kuti munthu atha kulowamo ndi kutulukamo m'madzimo. Ndiye kuti tiyeninso tione chinthu china chimene Yesu Khristu anayankhula pa buku limeneli la Yohane 3 verse yaka 5 kuti ndicho mzimu, kubadwa mwa mzimu. Ati munthu ngati sabadwa mwa madzi ndi mzimu, ndiye taona madzi apatiye tione kubadwa mwa mzimu. Kodi kubadwa mwa mzimu Yesu Khristu amafuna kutanthauza yani? Kubadwa mwa mzimu ndiko kuti tikumvetsetse poyamba tiyenera tidziwe kuti kodi mzimuwo ndi chani umene Yesu Khristu anaunena apa mwachidule. Tikawerenga mu buku la Genesis, Genesis 1 verse yake ya 1 ndi 2, mama ka verse 2 akuti pachiyambi Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo dziko lapansilo lidali lopanda kanthu, koma mdima unali pamwamba pa madzi. Mdima unali pamwamba pa madzi, ndipo mzimu wa Mulungu unafungatira pamadzipo, udafungatira pamwambapo. Ndiye tikuona apa chani mzimu wa Mulungu. Mose amene ndi mlembi wa buku limene la Genesis anafotokozerapo za mzimu wa Mulungu nkhani imene amayikamba pachiyambi. Ndiye apa tikuona mzimu wa Mulungu. Ndiye pamene tikuona mzimu wa Mulungu tikuona kuti pachiyambipo panali chani? Ndiye kuti panali Mulungu, mzimu, komanso tikalenga verse 3 panalinso chani kodi? Panali mawu. Panali mzimu, panali Mulungu, komanso panali mawu. Chifukwa tikawerenganso buku la Yohane chapter 1 verse yaka 1 ulekeza 3 kulongosolanso moveka bwino pa fundo ngati yomweyi imene tikuwerengayo kuti pachiyambi Mulungu analenga dziko. Choncho pamene analenga dziko kwa iye kunali mawu. Ndipo mawu amenewa tikalenga chapter 14 amanga verse 14 ya buku limene la Yohane 1 chapter 14 akuti mawu amene anali nawo pachiyambi adasandulika thupi ndipo anakhala nafe. Choncho tikuona kuti pachiyambipo panali mzimu. Ndiye mzimu ndi mzimu woyera umene ndi mbali imodzi ya umulungu. Paja pa umulungu timaphunzira kuti pali Mulungu Atate, Mulungu Mwana, komanso Mulungu Mzimu. Choncho tikuona kuti mzimu woyera umene ukutchulidwa. Ndiye Yesu Khristuso pa verse 5 ya Yohane 3 watchula nkhani ya kubadwa mwa mzimu. Kodi munthu amabadwa mwanji mwa mzimu? Tikamaona pa Yohane 3 verse yake 8 tiona kuti pali chinthu china chimene Yesu Khristu anachiyankhula chimene chikulumikizana kuti munthu abadwe mwa mzimu. Yohane 3 verse 8 Yesu wakamba za mphepo. Akuti inuyotu mmamva mphepo ikuwomba saundi yake maiva. Koma ngakhale mmamva mphepoyo kuti maiva simayiona kuti ikuchokera uku ikupita uko, mmangomva saundi yake ndipo makhulupirira kuti mphepoyi ndi mphepo odi yadutsayi. Ndiye kuti zili chonchonso kwa iwo amene abadwa mwa mzimu. Ayenera kumva chani? Kumva uthenga. Munthu akamva uthenga pamene atha kubadwa mwa mzimu. Choncho tikuona kuti kubadwa mwa mzimu ndi kuti munthu amve uthenga wabwino. Ndiye kuti tikamawerenga m'buku la Roma, pa Roma 10 verse yake ya 17 akuti chikhulupiriro chimadza ndi mbiri. Mbiriyo ndiwo uthenga wabwino wa Mulungu, uthenga wabwino wa Yesu Khristu. Ndiye kuti mbiriyo munthu akayimva imampangitsa kuti akhulupirire. Akakhulupirira mkati mwake mmabadwa chani? Mmabadwa chikhulupiriro chimene chimakhala ndi chidziwitso chokuti pamene wadziwa kuti Mulungu namene adalenga dziko ndipo mpulumutsi wathu ndi Yesu, ndipo njira yoyenera kuti ife tikapulumutsidwe ndi zimene zikhazika mkati mwake, ndiye kuti zimapangitsa kuti munthu uja tsopano ayamba kuganiza mosiyana ndi mmene analili kale. Uthenga ukalowa mkati mwake ndi umene umapangitsa kuti munthu uyu asinthe. Ndiye chifukwa tikamawerenga buku la pa 2 Timoteyo 3 verse yake ya 16 akuti lemba lina lililonse adaluzira Mulungu ndipo limapindula pophunzitsa,
polangiza, pokoza zolakwika. Ndiye kuti tikamaona malembawo atumwi kapena aneneri ena aliwonse a Mulungu sanangolemba mwa nzeru zawo ayi, koma adalemba chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera, chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Ndiye kuti kubadwa mwa Mzimu, munthu amabadwa kudzera mu kumva mawu. Choncho tikuona kuti ndi chinthu chofunikira chimene ife tichidziwe zimene Yesu Khristu amayankhula pa verse 5 ya Yohane uja 3. Verse 5 Yesu Khristu anayankhula za Mzimu. Kubadwa mwa Mzimu. Mzimuwo munthu amabadwa mwa mawu amene ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Mawu a Mulungu adalembedwa chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera. Chinthu chinanso chimene achiyankhula pamenepa ayankhulapo kuti munthu alowe mu ufumu wa Mulungu, kuti aone ufumu wa Mulungu. Kodi munthu angaone bwanji ufumu wa Mulungu? Kodi kapena tione kuti ufumu ndi chani poyamba? Chifukwa Mzimu taona kuti ndi chani, madzi taona kuti ndi chani, koma nanga ufumu umene Yesu Khristu amanenawo ndi chani? Ufumu pakati pathu okondedwa omvera, ufumu ife tonsefe kumene timakhala tili ndi mafumu amene amatitsogolera. Choncho mafumu aja na amene amatiyang'anira. Ndipo khala kuti iwo aja na amene amatiyang'anira, ndiye kuti ifeyo timayenera kuti ndithu mafumu aja tiziamvera. Umenewo ndi ulamuliro umene Mulungu adayika kuti mafumu akhalepo kuti anthu aziweruzidwa ndi iwowo. Choncho tikawerenga pa Roma 13 verse yaka 1 mpaka ufika verse 4, Paulo wanena kuti akuti ifeyo tonsefe tizimvera chani kodi? Tizimvera atsogoleri athu. Chifukwa choti utsogoleri umene ulipo umakhala wayikidwa ndi Mulungu. Ndiye kuti munthu ngati samvera atsogoleri ameneyo ndiye kuti akukana choyikidwa ndi Mulungu. Ndiye kuti ufumu tizindikira ufumu umene ulipo pa dziko umene ife timakhala nawo, kumene timakhala atsogoleri athu aja ndi anthu oyenera walemekeza, kaya president, kaya ndi amene aja ndi mafumu a dziko amene ife tiyenera kuwapatsa ulemu wawo. Choncho ufumu umenewu uliponso m'Baibulo umene Paulo amafotokoza pa Roma 13 verse yaka 1 ufika mpaka verse 4 kuti Mkhristu kani munthu wotani ayenera tikumvera mafumu amenewo. Ndiye tikuona ufumu kuti ndi ulamuliro umene anthu amakhalamo. Ndiye tionenso ufumu umene Yesu Khristu amatanthauza kuti kodi ufumu umenewu ndi chani. Ndiye tikamaona buku lopatulika kuona pa buku la Mateyo 16 verse yake kuyambira ya 16 kufika mpaka verse 18 pali mauso amene tingathe kuti ife tiphunzirepo kuti kodi Yesu Khristu amatanthauza chani mena makamba za ufumu. Tiyeni tiwerengere limodzi buku limene la Mateyo 16 verse yake 16 kufika mpaka verse 18. Verse yake 16 akutero akuti ndipo Simoni Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Verse 17 ndipo Yesu anayankha iye nati, ndiwe wodala Simoni Bayona, pakuti thupi ndi mwazi sizinakuululira ichi, koma Atate wanga wakumwamba. Verse 18 ati ndipo ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. Tikuona kuti Yesu Khristu apa pamene amalankhula ndi ophunzira ake kuti kodi anthu amati ine ndine yani. Ndakuti ena amati inu ndinu Yeremiya, ena amati inu ndinu Eliya. Anthu amatchula mene akuganizira. Ndiye Petro nkuyankha kwake kunena kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Yankho limeneli lidandzidzimutsa Yesu Khristu, zimene zidapangitsa kuti afotokozepo mawu kuti kuyankha kumeneko si nzeru za munthu zimene zakuululira, koma Atate wanga wakumwamba. Choncho ndikulonjeza kuti pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, kapena kuti pa chikhulupiriro chotere ine ndidzakhazika mpingo wanga. Choncho tikuona kuti ufumu umene Yesu Khristu amanena, ufumu wowo amakamba za mpingo. Tikamati ufumu ndi mpingo, tikawerenganso m'buku la Aheberi 12 makamaka chapter chake cha 28, tionanso kuti mlembi wa buku limeneli anafotokozaponso nkhani yokhudzana ndi ufumu, kuti anthu amene alandira mawu ake amenewo amakhala mu ufumu
ufumu umene amalandirawo ndi ufumu umene ndi ufumu osagwedezeka. Tikamakamba za ufumu osagwedezeka umene uli mukulopatulika ndiwo mpingo. Choncho okondedwa omvera, amene tikuphunzira phunziro lathu la kubadwanso mwatsopano, kuti tingabadwe bwanji mwatsopano, timaona fundo ina imene ndi ufumu. Choncho taona mmene ufumu wa dziko lapansi ulili, komanso ufumu umene Yesu Khristu anayankhula m'buku la pamene tatenga phunziro lathu pa Yohane 3 paja vesi yake ya 5 paja, kuti anakanena za kulowa mu ufumu. Ufumuwo ndiwo mpingo. Ndiye pamene taona kuti ufumuwo ndiwo mpingo, ndiye kuti munthu ameneyu akuti ndi amene abadwa mwatsopano ndipo amakhala mu ufumu. Choncho kodi zimenezi munthu uyu angakhale bwanji, angalowe bwanji, kapena angabadwe bwanji mwatsopano? Ndiye monga mmene taonera kaye pa verse 8 ya Yohane, kuti akuti amamusa Nikodemo kuti inu mumamva mphepo ikamawomba kuchoka kupita uko, mumangomva mawu ake, ndipo mazindikira kuti iyi mphepo ikukunthayi. Zichocho ndi anthu olowa mu ufumu wa Mulungu. Choncho tikuona kuti munthu amene afuna kubadwa mwatsopano akuyenera kuti amve uthenga wabwino, monga mmene akunenera pa Roma 10 verse yake ya 17. Komanso pamene mawu amveka, munthu uyu akuyenera akhulupirire. Komanso pamene munthu uyu wakhulupirira mawu a Mulungu, akuyenera ndithu munthu uyu kuti alape machimo ake. Tikamona buku la Machitidwe 17 verse yake 30, akuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu adalekerera, koma tsopano ali kulamulira kuti anthu osatani kodi atembenuke mtima. Ndiye kuti tsopano kulapa ndi lamulo lakuti munthu aliyense ayenera kulapa kuti atani kodi akhale wobadwa mwatsopano. Choncho pamene munthu walapa amenenso kuvomereza Yesu Khristu kuti ndiye Ambuye ndi Mpulumutsi wake, komanso kuti Mulungu Yesuyu adamuukitsa kwa akufa, kutionetsera chitsanzo kuti ifenso tikakhulupirira iyeyo, ifenso tidzaukitsidwa mwa akufa ngakhale tidzafa ku imfa imene ndi yathupi, imene ingathe kubwera. Ndiye kuti kofunika kuti munthu uyu avomereze Yesu Khristu kuti ndiye mwana wa Mulungu. Tikamuwerenga buku limene Aroma 10 verse 10 imatitsimikizira za fundo imene tikunenayo. Komanso munthu akavomereza Yesu Khristu, munthu ameneyu amenera kuti abatizidwe. Kodi kubatizo ntchito yake ndi chani? Apa akondera omvera, tatiyeni timvetsetsane. Anthu ena aona kuti ubatizo ndi wosafunikira. N'chifukwa chake anthu ena amatha kulalikira. Nde akuti inu nonse amene mwakhulupirira mawu amenewo, kwezani dzanja mmwamba. Tidzapemphera nanu limodzi. Koma kodi Yesu Khristu pa nkhani yokhudza kubadwa mwatsopano zimene akuyankhula? Yesu Khristu tikumbukire kuti wakamba za kubadwa mwa madzi, umene taphunzitsana kuti kapena talongosola kuti amatanthauza za ubatizo. Ndiye kuti munthu abadwa mwa madzi amenera kubatizidwa. Ndiye kuti pamene tikuona kuti munthu akuti abadwa mwatsopano ayenera kubatizidwa, nchofunikira kuti munthu pamene walandira mawu, wakhulupirira, walapa machimo, wavomereza Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wake, munthu uyu ndithu ayenera kubatizidwa. Koma abatizidwe mu ubatizo otani? Ubatizo wa madzi ambiri. Abatizidwe m'madzi ambiri. Ndiye kuti ubatizo uwu ukhala woyenera. Komanso pamene munthuyo abatizidwa m'madzi ambiri, kodi chimene chimachitika ndi chani? Chimene chimathandizira ndi chani munthuyu? Munthu ameneyo pamene abatizidwa m'madzi ambiri, ndiye kuti munthu ameneyu amakhala kuti machimo ake amene anachita amachotsedwa. Tikawerenga Machitidwe 2 verse 38, machimo amakhululukidwa. Komanso Machitidwe 22 verse 16, machimo amachotsedwa a munthu amene watsatira ndondomeko ya amene ayenera kubadwa mwatsopano. Koma kodi kubadwa mwatsopanoko nkofunika bwanji? Kodi pali phindu lanji lakuti munthu abadwe mwatsopano? Okondedwa omvera, tatiyeni tione kuti kodi phindu limene munthu angapezepo ndi lotani pamene munthu wabatizidwa. Tikamaona buku la Marko 16 verse yake 16, akuti iye amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Izi zikutionetseratu kuti chipulumutso sichoti tikazionera komweko ayi. Palipo ena inu okondedwa omvera, mwina mudavako ena akunena kuti tiyeni tikazionera kumwamba komweko. Chipulumutso sinkhani yakuti tikazionera kumwamba komweko, koma kokuti munthu upange chisankho pamene uthenga wabwino wabwera pakati pathu,
mawu a Mulungu akulalikidwa pakati pathu, ifeyo tiyenera kupanga chisankho chakuti tisankhe Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu, tibatizidwe ndi kukhala mu mpingo kuti tikalandire chani kodi? Moyo wosatha. Chifukwa kuti iye amene akhulupirira mawu ndi kubatizidwa adzapulumutsidwa. Amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndiye kuti Yesu Khristu waneneratu zamene zinthu zidzakhalira nthawi ya chiweruzo. Ndiye mmene taona tikuonanso kuti munthu ameneyu amene Yesu Khristu akulonjeza kuti adzapulumutsidwayu, chinthu china nchakuti pamene wabatizidwa, walandira mawu, wakhulupirira, walapa machimo, wavomereza Yesu, wabatizidwa, chinthu china, phindu lina limene amakhala lakuti ngati adali machimowo amakhala kuti achotsedwa. Machimowo amakhala achotsedwa. Akalandira chipulumutso, komanso machimo akewa pamene izi zachitika amakhala kuti achotsedwa. Ndiye kuti machitidwe 2 verse 20 machitidwe 22 verse yake 16 kuti machimo amachotsedwa ngati munthu umabatizidwa. Ndiye kuti kuona kuti ubatizo munjira ya kubadwaso mwatsopano ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti munthu akayende nacho moyo wosatha. Chinthu china chimene chimakhala phindu nchakuti ngati munthu anali woti amadziwika ndi mbiri yakuba, okondedwa omvera, zitsanzo tikuperekazi mutha kuzimvetsa bwino ndithu. Tidaonapo nthawi nake anthu akuba, amaba, ena adaphonya ndi chipolopolo kumene amakabako. Ndamati inatembenuka mtima sindzabaso, koma anthu osapemphera satani amankhala. Kodi njira imeneyo ndi imene Yesu Khristu anatisonyeza kutembenuka mtima? Ayi. Njira imene Yesu Khristu anatisonyeza ndi imene tikunena. Ndiye tikuona kuti munthu pamene atsatira ndondomeko seyi, munthu amene amakhala kuti tsopano amayamba kuyenda moyo watsopano. Tikamene nga Roma 6 verse 4 kuti ife amene tidabatizidwa mwa Yesu Khristu kudzera m'madzi ambiri, ifeyo ndiye kuti ndithu timakhala anthu akuti tiyambe kuyenda moyo watsopano. Ndiye kutembenuka mtima kumakhala ndi ntchito. Ntchito zake nzakuti tionetse ntchito za kutembenuka mtima. Ntchito ya mawu a Mulungu amabwera pakati pathu ndiye kuti amatipangitsa ife kuti miyoyo yathu isinthe. Kotero kuti mmene tikuphunzitsana za kubadwaso mwatsopano m'tsiku la lero, ndiye kuti kofunika ndithu kuti ifeyo tiganizirepo kuti cholinga chachikulu cha mawu a Mulungu wani chakuti ife tizizindikira njira ya chipulumutso, njira yakuti ife pamene tikabadwa mwatsopano ndiye kuti tikupita ku moyo wosatha. Koma ngati tikanyalanyaza mawu a Mulungu akamapereka njira yoti ife tikapulumukire, ndiye kuti sitingathe kulandira moyo wosatha. Tikamene nga buku la 2 Korinto 5 verse yake ya 10 akuti ifeyo tonse tikuyenera kuonekera ku mpando wa kuweruza wa Khristu kuti aliyense akalandire zimene anachita m'thupi, kuti kapena zabwino kapena zoyipa. Kodi inuyo okondedwa mudatsatira njira ya chipulumutso imene Yesu Khristu anatiphunzitsa? Njira yokuti ife tilandire mawu a Mulungu, tiyakhulupirire, tilape machimo athu, tivomereze Yesu, ndipo kuti tibatizidwe kuti machimo athu achotsedwe. Kodi njira imene mudatsatira? Nkutheka kuti okondedwa mwina inu mudabatizidwa, koma ubatizo wake ndi uja wongothirana madzi pa mphumi uja. Kodi ubatizo ndi wothirana madzi pa mphumi? Yesu Khristu mmene amakamba za ubatizo, ubatizo wake wa madzi ambiri woti munthu amire madzi ambiri. Choncho tikamakamba nkhani tanthauzo la ubatizo ndiko kuti kumiza kapena kuti kumira madzi ambiri. Tikamati kubadwa ndiye kuti munthu amakhala kuti analowa m'chinthu chimene n'chachikulu, iye anali wang'ono. Ndiye madziwo amakhala ambiri amene munthu amalowamo kuvukamo. Kodi inu mudatsatira ubatizo umenewu kapena ayi? Kodi ngati simudatsatire, mudabadwa mwatsopano kapena simudabadwa mwatsopano? Pamene mawu akuveka pakati pathu ndi nthawi yabwino iyi, tiye tiganizire zakuti tikuoze miyoyo yathu. Chifukwa pa Hebrew 9 verse 27 akunena kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, kena kuchani kodi? Chiweruziro. Kodi ifeyo tikaluzidwa motani? Tsiku la lero tiye tiganizire za moyo wathu. Pamene waphunzira phunziro limeneli, tiye tideke ndi kulingalira miyoyo yathu kuti kodi tikupita kuti? Tikupita kuifa kumene kubwera chiweruziro. Choncho phunziro lathu tofati phunzirepo za kubadwaso mwatsopano. Izi zimene Bible limafotokoza mu kubadwaso mwatsopano. Choncho phunziro lathu lero munali ndine m'bale wanu Kubadwaso Chizumba, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Area 36 Church of Christ. Kupempha Mulungu wamkulu ndi wamphamvu akudalitseni nonse chifukwa chomvetsera phunziro limeneli. Amen.